Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adujja Ruáingga baf báiyain maa bóinain, ze ze durót asó, é durót sóiyi salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV cenelor torfóttu onorár muúntu amoto bidiyó mazé házir ói kessú onoráre aziya hotá hoiyúm Bangladecór rifuzi kemot, kem 20 ziyán néki asé, kem 20 céc matar mazé ziín néki añárár maa bóinain Arkanor zobinottú 2025, 2024 or mazé Mog bagir zulúmottú basibálla, jan adde iman basibálla hoiyóre aiccé dé maa bóinain iíne hondilla tokolifot dé yiánor babote onoráre kessú hotá hoiyúm. Hás gorí onorá añár dhákottú ziín néki onorá faiggár dé dekór, iín óiye dé kem 20 maa bóinain baf báiyaindólla Saudi Arabottu uggúa modotgar, zibár nam néki Alhaj Háji Abdus Salam sáb. Abdus Salam sáfor maa loi tará femili, gurú femili óre kem 20 mazé maa bóinain dé tiraci faní hái no faredde yían hóbor fai baade kem 20 mazé mosóti ola nomás foitté uzu banaibólla faní loi tokolif fadde yían hóbor fai baade duwá faik é zobin yíanor mazé dibálla añáre fathái dil. Hás gorí aññí onoráre yar age bidiyó tulí diyí kem 20 zeddiya. Tóile aññí kem 20 mazé zaiyóre faik dini wá garibálla hoi giyé de thaim loi saidde Mogor kem 20 mazé duwá faik loi honó kada hítarattú kessú noóibo. Mogor ze bollokor mazé diyí, héndilla bollok híbar mazé sair bollok mili uggúa faik foijjé. Tóile hítara honó rohóm cánti goríyóre ítara faní hái faribó, ítara uzu banai faribó, ítara héndilla bebár gorí faribó. Tóile oinno hodún kem 20 mazé bollok asé dé éntu maa bóinain, ar kessú ulamaye keram ókkol, ar kessú bollokor mazí malda ókkol, añár hañsé aiyóre arekká rikuwes goijjé dé hondilla. Añára ziín néki notun maa bóinain aiccí, iíne añára bicí duk faidde yíanolla, one fura Ruáingga zatire ekká gorí one ekkada hóbor zanai diba dé hondilla hoilé, aññí duwá faik di faijjí, ar faik dibálla bóli hoiyóre, honó Ruáingga baf báiyain maa bóinain zodi mati aiyér dé ói tákile, kem 20 estecon asé dé, céc mata, S1 ar dé, S2 ziyán néki asé, éçe faní loi tokolif fadde yían, one fura duniyare hoói diba bóli acá gorí ben hoiyóre, añáre rikuwes goijjé dé yíanolla bóli, fura Ruáingga zati, Arkanor zobinot asó, bidecót asó, Bangladecór rifuzi kemot asó, onoráttu zodi okat tákile, onoráttu zodi sódka herat zodi, zahat zodi, endilla isuwali suwab zodi onorá maa bafolla foóñsaito mone hoódde ói tákile, honíkottu zodi faik dito mone hoódde ói tákile, maa báiyain, aññí ziyán néki onoráre ekkada zaga hoiyí, kem 20 esteconor fossímtu S1, S2, e bollok iínor mazé faikor ehón bicí zorurot óiye, bicí hoilé bicí zorurot óiye. Mogor hítara ehón bicí duróttu kuattú, muráttu. Murá hoilé onorá buzíba, Arkanor zobinor mazé zetará fam boro goijjó, zetaráttu guna asé, zetaráttu morong asé, itará buzít faribá. Héndilla murá duróttu morongottú de, héndilla nacír kuattú faní aníyore, tará uzuyó banar, tará hár. Héndilla tokolifot. Mogor ín hái farede faní no, uzu banai farede faní no, toó keén goríbo, jan basonnán foroz bóli hoiyóre, faní ín hár, nomás fora hoódde hámaká de foroz bóli hoiyóre, híin loi uzu banaibó nomás foredde báiyain. Hítalla mar báiyain, ze eggúa néki modotgar, zibá néki Saudi Arabor zobinottú Alhaj Háji Abdus Salam sáb loi adde, Abdus Salam sábor maa loi, héndilla e zaga yíanor mazé Ruáingga maa bóinain baf báiyain de duk faidde hoiyóre, duwá dhip faik diyóre, sukór faní fusí loi de yíanolla bóli, onorá báiyain de bidiyó yían faiba de, onorá hítarar maa baf, egana guccí, duniyaittú fúrai giyé de ín adde, duniyait asé de ínolla, Allar hañsé, fañs ottó nomásor mazé, fañs bar át tulí dua mago de yá, hámaká ítaralla dua goríba, yían aññí onoráre, musólman hásiyote, Ruáingga fua hísafe onorare rikuwec gorír. Kiyólla mor báiyain, mui mor zindigir mazé yó hítara héndilla bec bec, héndilla Rohingya zatir sukór faní fusuli fan, hítara amodoni borkot fan, ítara hoiyátor sehétor mazé Allah borkot dibolla hoiyóre, onora hámaka bidiyó yián faiba de, onora dua goríba. Ar zodi onoráttu zodi zaga yiánor mazé zodi onoráttu zodi modot goittó mone hoódde ói tákile, héndilla zodi faik zodi onoráttu faik dito mone hoódde ói tákile, Bangladecór refugee kemor mazé onora egana uccí aiccé de tákibo, onora faijja aiccé de tákibo, hítarar loi zugazug ói, aññí ze zaga hoiyí, zaga yiánor mazé onora faik ókkol diyóre, onora cúbida gorí diba buli aññí acá gorí. Ar zodi onoráttu zodi egana uccí nái, yá ki faijja nái de ói tákile, onoráttu zodi dito zodi héndilla zodi onoráttu zodi dor lage de ói tákile, onorát faik dibo de héndilla, thiañ fucá diba de héndilla zodi hái fele de, héndilla dilot lage de ói tákile, zibá niki eskrinor nombor dekór, nombor ibá óiye de añár nombor, ibár loi zodi zugazug óiye de ói tákile, onora añáre lof faiba. Yá zendilla niki faik ódode garit de daháir, héndilla faik gari baade ódode onorar iín tutel hísab diyóre fura Rohingyar hañsé, onorar hañsé bidiyó aññí tuli diyum buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.